คุณผู้ชมคะช่วงกลางดึกคืนนี้นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสกำลังจะเดินทางออกจากประเทศไทยแล้วนะคะเสร็จสิ้นการเยือนไทยใช้เวลาทั้งหมดไม่ถึง48 ชั่วโมงมาครั้งนี้เพื่อมากระชับความสัมพันธ์ระหว่างฝรั่งเศสและประเทศไทยย้อนกลับไปในระดับประมุขของฝรั่งเศสนะคะอดีตประธานาธิบดีครั้งที่แล้วมาเยือนไทยเมื่อ7 ปีที่แล้วค่ะแต่สำหรับระดับนายกรัฐมนตรีทิ้งช่วงห่างกันถึง23 ปีค่ะโดยชองมาร์กเอโรนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ได้พบหารือทวิภาคีแบบเต็มคณะกับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ทำเนียบรัฐบาลและมีงานเลี้ยงรับรองคณะนักธุรกิจไทยฝรั่งเศสการมาเยือนครั้งนี้นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสนำคณะนักธุรกิจมาด้วยถึง36 บริษัทนะคะโดยต้องการเปิดความสัมพันธ์ทางการค้าการลงทุนกับไทยโดยเฉพาะในด้านการเงินการธนาคารการพลังงานเป็นต้นนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสท่านปัจจุบันรับตำแหน่งเมื่อวันที่16 พฤษภาคมปีที่แล้วแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีฟรังซัวอัลลองภายหลังชนะการเลือกตั้งค่ะฝรั่งเศสมีรูปแบบการปกครองเป็นแบบกึ่งประธานาธิบดีภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่5โดยประธานาธิบดีใช้อำนาจบริหารร่วมกับนายกรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอรายชื่อคณะรัฐมนตรีนะคะEt pourquoi pas, ils ont le droit de s'exprimer. โดยช่วงเช้าวันนี้ดิฉันมีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษนายกรัฐมนตรีชองมาร์กเอโรผู้เป็นอดีตหัวหน้าพรรคสังคมนิยมและสนับสนุนแนวนโยบายลดเงินเดือนรัฐมนตรี 30% และลดอายุวัยเกษียณจาก62 ปีเป็น60 ปีค่ะมาไทยครั้งนี้นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสมากล่าวปาฐกถาเรื่องสัมพันธ์ฝรั่งเศสกับอาเซียนด้วยนะคะและก่อนที่จะมาเยือนประเทศไทยก็ได้เข้าร่วมถวายพระเพลิงพระบรมศพที่ประเทศกัมพูชาแน่นอนนะคะมาอยู่ประเทศไทยและไปเยือนกัมพูชามาก่อนก็ย่อมจะทราบถึงความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างไทยและกัมพูชาโดยเฉพาะในคดีปราสาทพระวิหารค่ะดิฉันเลยถามจุดยืนของนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสในเรื่องนี้ค่ะพูดถึงความสัมพันธ์ของไทยกับฝรั่งเศสและไทยกับกัมพูชาเชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีทราบดีถึงบรรยากาศความตึงเครียดที่เกิดขึ้นนะคะเรื่องของไทยกับกัมพูชาโดยเฉพาะเรื่องปราสาทพระวิหารคนไทยจับตามองเรื่องนี้กันมากแล้วก็อาจจะสงสัยว่าฝรั่งเศสเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าสนับสนุนกัมพูชาในการหยิบยกเรื่องของปราสาทพระวิหารเข้าสู่ศาลโลกเข้าสู่สหประชาชาติหรือไม่คะ La France souhaite lorsque des situations de ce genre se produisent des accords sur les frontières qu'on recherche le plus possible la voie de la négociation ou de l'arbitrage pour éviter à tout prix le conflit. C'est la position de la France. Donc nous souhaitons que l'arbitrage qui est en cours puisse régler la situation, trouver une solution dans l'intérêt des deux parties, dans l'intérêt de la stabilité politique de la région, dans l'intérêt aussi de la paix. Tous, nous avons intérêt à procéder ainsi. Vous savez, la France est marquée par son histoire, l'histoire de la guerre en Europe pendant des générations et des générations. Aujourd'hui, depuis 60 ans, nous vivons en paix. Et pour nous, il n'y a rien de plus précieux que la paix. Et partout, nous pouvons promouvoir le respect du droit international, le fonctionnement des institutions internationales. Et lorsque ce n'est pas suffisant, l'arbitrage par la voie de la négociation pour régler les problèmes qui peuvent se poser entre pays, vous trouverez toujours la France disponible pour aider à apporter la bonne solution. ฝรั่งเศสคิดว่าจะต้องดูแลกัมพูชามากเป็นพิเศษหรือเปล่าคะในฐานะที่เป็นอดีตอาณานิคมของฝรั่งเศส Non, le Cambodge est un pays indépendant et qui a beaucoup souffert. La période Khmer Rouge a été une période terrible. Et le Cambodge est en train de commencer à écrire une nouvelle page de son histoire. Et si je représentais la France à la cérémonie de crémation de roi Sihanouk, Norodom Sihanouk, c'est parce que c'est une manière d'apporter aussi un soutien au Cambodge, mais dans ses efforts pour installer une paix civile intérieure durable, un état de droit, une démocratie, mais aussi d'assurer son développement, parce que le Cambodge, maintenant, dans des frontières sûres, est soucieux de se développer. Et c'est un pays qui fait partie de l'ASEAN, comme la Thaïlande, et la France souhaite entretenir avec tous les pays de l'ASEAN des relations très étroites
des relations de confiance. Je suis aujourd'hui à Bangkok, j'étais à Singapour, j'étais à Manille et le président de la République François Hollande est allé à Vientiane, au sommet de la ZEM. Nous souhaitons vraiment développer nos relations étroites, politiques, économiques, culturelles, linguistiques avec les pays de cette région, le Cambodge, mais la Thaïlande, puisque vous savez qu'il y a 6 mois, Madame Shinawatra, le Premier ministre, était à Paris. J'ai eu l'honneur de la recevoir et d'entamer avec elle une nouvelle étape de l'histoire des relations entre la France et la Thaïlande. เชื่อว่าในช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่านเนี่ยท่านก็คงจะพอเข้าใจดีเพราะว่าขณะนี้กำลังจะเข้าสู่การตีความคำพิพากษาของศาลโลกไทยเองอาจจะกังวลว่าไทยดูเหมือนจะไม่ได้รับเสียงสนับสนุนในระดับเวทีระหว่างประเทศแต่ว่ากัมพูชาอาจจะมีเสียงสนับสนุนในระดับสหประชาชาติโดยเฉพาะจากฝรั่งเศสตรงนี้จะเป็นอย่างที่คนไทยกังวลหรือเปล่าคะ Vous savez, je crois que votre pays a beaucoup de chance parce que c'est un pays très dynamique. C'est un pays qui joue un rôle très important dans cette région du monde, en pleine croissance, bien équipé et qui est dans une taille comparable à la France. Donc moi, j'ai tout à fait confiance dans l'avenir de votre pays. Et j'espère d'ailleurs qu'un accord de libre-échange pourra être conclu et négocié de façon équilibrée entre l'Europe et la Thaïlande. En tout cas, il y a vraiment beaucoup à faire ensemble. Et vous me disiez, ça fait 23 ans qu'un Premier ministre français n'est pas venu ici à Bangkok. Cette époque est révolue. Et donc je veux venir ici adresser un message de confiance au peuple thaï, de confiance aux autorités de ce pays, au gouvernement et inscrire dans la durée nos relations. Je le souhaite vraiment du fond du cœur. Et j'en profite pour dire Sawadi Krab à tout le peuple thaï. เรื่องของความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศสเข้าสู่ปีที่ 157 นะคะที่ผ่านมาอาจจะมีช่วงที่กระท่อนกระแท่นความสัมพันธ์ไม่ค่อยแนบแน่นท่านมองสถานะความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศตอนนี้อยู่ในสถานะไหนคะแน่นแฟ้นหรือว่าจะต้องรื้อฟื้นกันอีกมาก Nous voulons retrouver l'esprit d'origine, puisque vous savez que c'était au XVIIe siècle que des ambassadeurs ont été échangés entre la France et la Thaïlande. Donc c'est une histoire très ancienne, très profonde. Et la période dans laquelle nous sommes entrés, c'est une période d'intenses relations, de très intenses relations. Parce que les deux pays le souhaitent. Les deux gouvernements le souhaitent, mais les intérêts de notre pays le portent. J'étais tout à l'heure à l'université de Thammasat. J'ai vu beaucoup d'étudiants qui n'avaient pas besoin de traduction pour comprendre mon discours. Des étudiants qui apprennent le français. J'ai rencontré le recteur de cette université qui m'a dit qu'il avait fait ses études en France, des études de droit. Et j'ai découvert que le droit public de ce pays, de Thaïlande, était un droit inspiré du droit français. Donc il y a beaucoup de choses en commun. La culture, la langue, puisque beaucoup apprennent le français, et la Thaïlande fait partie de l'Organisation internationale de la francophonie, donc c'est déjà un signe important. Et puis, je propose qu'aujourd'hui, il y a trop peu d'étudiants thaïlandais qui viennent en France, trop peu d'étudiants français qui viennent ici à Bangkok. Je souhaite que nous encouragions ces échanges au niveau universitaire. Et nous encourageons aussi des échanges entre les villes, les grandes villes françaises et les grandes villes de Thaïlande. Donc, au contraire, je pense qu'il ne faut pas regarder vers le passé de ces années, je dirais, un petit peu de distance que nos pays avaient pu prendre pour entrer justement dans une période d'intenses relations. En tout cas, vous pouvez me croire, je suis persuadé que ça sera le cas dans les prochains mois, vous pourrez vous en rendre compte. พรุ่งนี้ดิฉันจะคุยกับนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสต่อนะคะถึงท่าทีบทบาทของฝรั่งเศสที่ต้องการให้เกิดขึ้นในอาเซียนค่ะและฝรั่งเศสกับเยอรมนีจะต้องลืมสงครามที่เคยเกิดขึ้นกันในอดีตในยุคนี้อย่างไรนะคะเพื่อร่วมกันฝ่าวิกฤตเขตเศรษฐกิจยูโรค่ะ